Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Lia Lun Bawi hi. Tuni kong tangko ding thu pen ZNTV min tawh Tedim ICU a ding i sum kaihkhopna tawh kisai update hong kibawl nai lo a kisam lai teng update na le sumzekna teng kihel ding hi. A masa in sum hong piasate sung pan update nai loh teng tangkona hong nei masa ning. 139, Zogam Heilei khuami Tulsa khuapi a teng Pa Cin Ngo Pau te innkuan in dollar 100. 140, Utah State, Salt Lake City khuapi bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Utah pan dollar 100. 141, Zogam Khuadam khuami Tulsa khuapi a teng Pa Hau Lian Thang, Hau Thang te innkuan in dollar 30. 142na, Zogam Tedim Township, Bumzang khua kipawlna US panin dollar 100. 143na, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Tulsa khuapi a teng Pa Thang Cin Khai, Pu No te innkuan in dollar 100. 144na, Zogam Tuikhiang khuami Tulsa khuapi a teng Pa Vung Lam Cin te innkuan in dollar 100. 145na, Zogam Anlang khuami US gam Alabama State, Gulf Shores khuapi a teng Pa Thang Suan Kap, Kap San te innkuan in dollar 50. 146, Zogam Phaileng khuami Munlai pan US gam Florida State, Fort Lauderdale khuapi a teng Tang Thang Sian Sang, Sangpi in dollar 100. 147, Zogam Tungzang khuami US gam Michigan State, Grand Rapids khuapi a teng Pa Khan Kap Lal te innkuan in dollar 100. 148na, Zogam Tungzang khuami US gam Texas State, Dumas khuapi a teng Nu Nem Lun Cing te innkuan in dollar 100. 149na, Zogam Lailo khuami US gam North Carolina State, Charlotte khuapi a teng Pa Huat Deih Piang te innkuan in dollar 100. 150na, Zogam Laitui khuami US gam Massachusetts State, Lowell khuapi a teng Pa Thang Tup Tung te innkuan in dollar 100. 151na, US gam Illinois State, Chicago khuapi bulphuh Pastor Kam Sen makaih Emmanuel Christian Church, EMC pawlpi pan dollar 400. 152na, Zogam Tedim khuapi Leilum pan US gam Connecticut State, Waterford khuapi a teng Nu Len Lun Niang te innkuan in dollar 50. 153na, US gam Oklahoma State, Guymon khuapi bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Guymon kipawlna panin dollar 800. 154, Zogam Suangpi khuami US gam Maryland State, Baltimore khuapi a teng Pa Thang Sial Khup te innkuan in dollar 100. 155na, US gam Nashville khuapi bulphuh Tuimang Vontawi kipawlna panin dollar 300. 156na, Zogam Ngennung khuami US gam Texas State, Houston khuapi a teng Pa Pau Suan Mung te innkuan in dollar 100. 157na, Zogam Laitui khuami US gam Missouri State, Columbia khuapi a teng Pa Cin Za Khual te innkuan in dollar 100. 158na, Zogam Gelzang khuami US gam Indiana State, Fort Wayne khuapi a teng Pa Mangpi te innkuan in dollar 200. 159na, Zogam Lailui khuami US gam Georgia State, Valdosta khuapi a teng Pa Zam Sawn Pau Kipgen te innkuan in dollar 300. 160na, US gam sunga teng Tuipi Vontawi teng kipawlkhopna Tuipi Innkuan USA kipawlna panin dollar 200. 161na, Zogam Tedim khuapi Sakol Lam pan US gam Michigan State, Grand Rapids khuapi a teng Tang Cin Za Piang in dollar 100. 162, Zogam Tedim khuapi Lawibual pan US gam Michigan State, Grand Rapids khuapi a teng Pa Pau Khan Kam te innkuan in dollar 100. 163na, Zogam Muizawl khuami US gam Grand Rapids khuapi a teng Pa Nang Do Kap te innkuan in dollar 100. 164, Zogam Sazang khuami US gam Oklahoma State, Tulsa khuapi a teng Pa Suan Khan Thang, Peter Thangpi te innkuan in dollar 100. 165, Zogam Guasing khuami US gam Oklahoma State, Tulsa khuapi a teng Pa Kam Za Khai te innkuan in dollar 100. 166na, Zogam Dawrluang khua pan US gam Illinois State Rockford khuapi a teng Pa Lian Za Mung te innkuan in dollar 100. 167, Zogam Anlang khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Tuan Cin Lian te innkuan in dollar 50. 168, Zogam Lomzang khuami US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Pa Cin Tung Mang te innkuan in dollar 100. 169, Zogam Mualnuam khuami Kawlpi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa En Khan Nang te innkuan in dollar 100. Cih bangin Zomi le Zogam a veina uh tawh hong piakhia uh hi. Hih i sum kaikhopnate a nuai-a bangin kikhak hi. Khatna, Tedim Zatopi Vaikin Panpih Committee te tungah check teng 200 le teng 50 le teng 7 le 76,200. Nihna, Tonzang khuapi sung COVID-19 kidal nading check teng 30. Thumna, Saizang khuasung COVID-19 kidal nading dollar 1,000. Lina, Suangpi khuasung COVID-19 kidal nading dollar 1,000. Ngana, Anlang khuasung COVID-19 kidal nading dollar 1,000. Gukna, Tedim COVID-19 Emergency Response Committee te tungah dollar 1,000. Sagihna, Tuikhiang khua COVID-19 galdo nading check teng 5 cih bangin kizekkhia hi. Lungdam kohna, Tedim khuapi ICU building khat le a sungah a kisam oxygen plant te i neih zawh nading US gam sung mun tuamtuam pan Zogam le Zomite veina tawh hong piakhia mimal, innkuan, biakna pawlpite le kipawlna a tuamtuamte tungah ZNTV min tawh lungdamna lianpi hong ko ung. Nong kipiakkhiatnate uh i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuk kik tek ta hen. Tuni thu tangkona hizah hong nei hi ning. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i Zogam ah damna le daihna ni hong tang ta hen. Kei ka min Lia Lun Bawi hi.